Бүгін 26 июль күні біздің үшін қадірлі болған тұрмыш иптәшім, әсәйебіз, қайнабыз, бейімебіз, Гүлназ Мәзит қызы Баймырдинаның матур ғумыр байрамы юбилейі. Әсәйебіз 1971 елда бірінші Түкет ауылында туып өтті. Мәләуіз қаласында қолына диплом алып, поварға оқып шыға. 1989 елда балалар бақсағына ішке орынлаша. 2016 елға теклемешлеп, Сібір тарафтарына ішке түшіп, қазіргі уақыттала ашханала ішлеп жүрей. Тұрмыш иптәші Захир менен Бекбулат ауылында матур итеп ғумыр итәләр. Шулай әсәйебез һөйөкле қатын, уңған хужабикә. Туғандарын теп ғумыр буена янып, күйіп яшәй. Қадірлі біз, Хине ысын күңелдән юбилейің менән қайнар құтлайбыз. Киләсәк тормышыңда құрыс тайныклы һаулык, Ағиҙел йылғаһындай оҙон ғүмер, бәхетле, бәрәкәтле тормыш юлы кисереүеңде теләйбеҙ. Хәстәрлекле әсәй, ярҙамсыл өләсәй булып, изгелектәр күреп кенә йәшәһәң инем. Рәхмәт һиңә, мең рәхмәт. Бар нәмәгә булдың түҙемле. Сәләмәт бул, ҡайғылар һис күрмә, Хоҙай улылаһын үҙеңде. Беҙҙең өсөн мәңге ҡәҙерле һин, Хоҙай ҡушһын бергә йәшәргә. Ер йөҙөндә күпме кеше йәшәй, иң яҡыны беҙгә һин генә. Ҡыуаныстар шишмә булып аҡһын, күтәренке булһын күңелең. Именлектә беҙҙең менән бергә үтһен гөрләп һинең ғүмерең. Иң изге теләктәр менән тормыш иптәшең Захир, ҡыҙың Зинфира, кейәүең Рөстәм, ейәнең Альфред, улың Айнур һәм киленең. Хөрмәтле Гүлназ Мәзит ҡыҙы, ҡәҙерле кешеләрегеҙҙең изге теләктәре тормошҡа ашһын. Ер бүләгебеҙ байрамығыҙға йәм өҫтәһен, юбилейығыҙ ҡотло булһын. Көн ғүмір бәйрәмең, сузды ҡулларың, жыйылдыҡ синең яныңа. Яҡын дусларың, яуа ҡотлау гөл шәшәкләр, изге теләкләр, нинди рәхәт йыйылышҡас, яҡын йөрәкләр. Туған көндә зурлайбыз, шын күңелдән ҡотлайбыз. Үтә ғүмер ҡысҡара дип моңайма, мәңге йәшә, мәңге йәш бул ҡартайма. Туған көндә зурлайбыз, шын күңелдән ҡотлайбыз. Үтә ғүмер ҡысҡара дип моңайма, мәңге йәшә, мәңге йәш бул ҡартайма. Уйнап көлөп узмаған бит, үткән йылларың, барында эзләгән тапҡан алтын ҡулларың, сикәлтәсез булмағандыр. Үткән юлларың, үзең әйбәт булғаш менә, бик күпе дусларың. Туған көндә зурлайбыз, шын күңелдән ҡотлайбыз. Үтә ғүмер ҡысҡара дип моңайма, мәңге йәшә, мәңге йәш бул ҡартайма. Бүгенгедәй гел йылмайсын, нурлы йөзләрең, бәхетләр сирпеп ҡарасын, һәр шәк күҙләрең, туған көннәр ҡабатлансын. Тағын да теләкләрне ҡабул итеп, ал сине барысында. Туған көндә зурлайбыз, шын күңелдән ҡотлайбыз. Үтә ғүмер ҡысҡара дип моңайма, мәңге йәшә, мәңге йәш бул ҡартайма. Туған көндә зурлайбыз, шын күңелдән ҡотлайбыз. Үтә ғүмер ҡысҡара дип моңайма,
мәңге яшь бул моңайма.